Association of Naga Tailor is organizing Naga Tailoring and Allied Trade Shows that is starting from tomorrow on date 12 and 13 at NBCC Center Convention, Kohima. And the Association of the Naga Tailoring Coordinator is with us. He will be highlighting on the 2 days activities that is upcoming starting from tomorrow. Ami khan organization la constitution te hole Nagamese tu official language ase. Itu nimite itu laga trade show laga tu bi sob Nagamese te hi hobole ase, program khan bi sob Nagamese te hi conduct kuribole ase. Itu nimite viewers khan bi yate ahile bi Nagamese hi kobole tu request kuri ase. Aru ami khan laga objective tu hole Naga tailors aru designers khan nurture kuri kene tai khan para itya nishina nahoi kene age te itu para bishi bhal prosperous hoi kene jabole nimite ase. Ami khan la objective tu hole itu ami khan consumer nahoi kene exporter kuribole enika la objective te itu program kurise. Aru ami apni khan ke appeal kuribole mon tu yate visitors khan ahibole tu free ase, ahile tu saman alag alag bi bishi dikhibo, itu kinibole bi paribo, order bi dibole paribo, sob bi discount te dibo koi kene designer tailors khan bi offer kuri ase. Itu nimite visitors khan ahibi koi kene appeal kuri ase. Aru dusra tu hole itu workshop khan nimite itya bi 16 workshop ase, 16 Naga bitor te expert khan, sobse bhal khan ahi kene teach kuribole ase. Hoile bi itu bi seat pura full nahoi kene thaki ase. Itu nimite spot te kali ahi kene register kuri kene apni workshop bi lobo paribo. Plenary session te bi 12 renowned speaker itu la industry te ahi kene kotha kuribole thakise. To 500 rupees para apni 12 speaker la kotha 2 days hunibo para to apni kali bi ahi kene register kuri kene itu hunibo pare koi kene jane ase. Kali la program to hole 9:40 te start hobole ase. Tailors khan to discipline ase. Itu sharp 9:40 te start kuribo. Aru itu special guest to Reverend Doctor Zelhou Keyho ase. Aru itu la piche te direct 10 baje te to hole plenary session jai jabo. Aru 10 baje te hi competition shuru hoi jabo. To competition to hole itu apni khan ahi kene manu kinika silai kene itu first pabole compete kura to itu bi sabo pare. Aru itu alag alag activities, workshop khan bi manu kinika conduct kuri ase itu sabo pare. Sob invite kuri ase, aha to free ase. Morom para ahi kene Naga manu khan kinika ja ase, kiman tak jaise, itu tailor designing community khan inika jaise, itu ahi kene sabi koi kene request kuri ase. Kali para suru kuri kena etu la trade shows to jabo. To etu khali tailoring ekla ase na ki ki set up kuri kena 2 hours la shika la cutting and tailoring ekla ase na ki ki ase? Plenary sessions tu ase, plenary session te itu important topics, itu laga sector te ki ki ase sob cover kuribole ase 12 speakers para. Aru competition age te koi dise, itu khan thakibole ase. Saman bikiri kuribo, kinibo, orders dibo, lubo, sob bi discount te. Aru refitting khan thakile Kohima te to hole tailors khan bhal bhal khan to sob yate ahi jaise. Refitting saman to yate ahi kene up to 50% discount te para stitch kuri kene jabi koi kene koi di ase. Aru notun silabole thaka khan bi ani kene spot para 2 hours, 3 hours inika te silai kene loi jabo pare discount te. To etu la trade shows te kiman stall set up kuribole apni khan prepare kurina ja ase? 40 plus stalls to thaki ase, aru etu alag alag designers khan ase, tailors khan ase, sewing machine bikri kura khan ase, fabrics dealer bi ase, enika activity alag alag jabole ase. Aru nakhai kena ahile bi canteen duta bhal para pakai kena thakibole ase, refreshment nimite bi birai kena ahibi koi kena janai di ase. Naga Tailor Association khan para koi dise ki takhan kali para suru hoi kena etu Naga trade show to jabole ase. Etu karne sab manu ke request kurise, kali ahi kena etu trade shows te support kuribi koina takhan request kuri dise. Aji karne imani hobo, sai thakibi NLTV, moi reporter Grace with my video journalist Apung from Kohima. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.